haino hailam sogo khajani takote bukhuk songrongno khakhayono ro kahamna tongna hnai somung channel tinike tui pheje oka a songnani hinai o a khai rommani kutung kutung ekdom nola ge bajinan bagai ang poriskar ke shui na kha naw man yagulo ang som kisar kha tabo hingkai sotui kisar irwana omso roino kaham kai mix khai bono baji nagra nai omo hai romani a kutung kutung kai khena thogo angkai belai no thokjago baji oi songi chakai bo thogo te baji songi chakai bo thogo angkai tini kai baji oi no songna hane ang nakha kamo hai ke no kaham kai kaisa kaisa kai no jotono fului mix khaina bai geranai som bai sutui no mix khaina bai kha angkai tabo bono 5 minute rest khai tonai tonai amon yagulo baji nai gang kare kaisa box saka ang thok rekha ang thok kesak boino tini baji nai tei mui songna hanai ang horwa thok no rekha gabon bagai nahadi bahkeno kesak kesak khai jotono seri tisa baisne asuk norono to funuglia geyango ang alu bai tomato bo kolo kolo khai suire dikhe tonai tonkha nahadi a kesak kesak khai baji kasa kora baja khailia go thogono ang alugno bo baji naganai a baji man yagulo alugno bo kisa চাকসি কাইনা বাজি উনানাই আলুক নব ওমো হাইকে আলুক ro বাজি সংসা খাঙ্কাই বেলাই ন থগো আ মুই রগো কে ম হাইকে ন আলুক নব কিসা হসুম কাইন কিসা চাকসি কাইন বাজি উইতি সানাই নাহাদি ম হাইংখা তাই বিসি বাজি লিয়া কিসা হসুম কিসা চাকসি খা গে তাবো যতন তিখলাই না বাইসিনা আলুক ন কে আঙ থগো ন মুই সংনাই আবনি বাগে আং পিয়াজ রেখা pias thaini hele bai rekha ga pias mai mani yagulo bono kaham ka ang skagi renai chaksi nge haike ang kaise baki nor nai ge kaisa koi mung nor ni thani nor jodi na ne channel ka talangai tongha ga nor ane channel subscribe khaire di then video no like di tai share khadi no ni friends de family nor ni hamjamang belai no nango asuk no hambai pias chak sanan churunga hekangka ang risum hasing mosok gothang kholjak no rei rekha angke tabo obono bahai no hai mix khaiye obono bahai no mufunai bahake angkhai norokhai berma rok da reisa saimia kintu angkhai berma riya oi sakhai belai no thogo a ngai baksa angkhai berma reisa ota ao nge nahadem pore kha ang powder mosla nai sutui rekha 1 চামচ tarpore kha jira powder nai nge tabu mosoguri ki sare irwana tai kono riya mosoguri no rei rekha kisa nge noro nangkhai doina rok na khai rei chai manong ka khai relia jira powder simino rekha gabono ruwai nai tabo kaham kai mix khaibai mani yagulo ngangkai ang tomato no bo kisar nai tomato je kolo khai helep jak norok nungmane obono rei nai ke mosla rok bebang no munbai khena hade bo haike tabo hor kom khai ang tomato no mufnai tabo haike na hadi mosla to jotono munkha abon bagenga tabo tomato rei ne ojarawa tomato no bang kolo khaina helai bai rekha nor nangkai tebo kuchi khai manong ka tomato rekhangkai som rekhangkai dati no tomato goliwa akok nor muito nara dang to sob সময় ছাও nor jodi no tomato rei songkangkai tomato bo romani yagulo som redi som skang tar di ge tabu tomato ekdom kaham kani goli thanai gang horbo kom khai reka bono kholoboi tomato no goli re nani bagai যতন মিক্স খাইরে বাইকেঙ্গা তা খলবই খুলগই কলো খাইকেঙ্গা না হাদি টমেটো গলাই থামবাই কেঙ্গা টমেটো একদম কাহামকাই ন গলি খা তাবুক আং টমেটো তা কিসা কলি বতৈরি রিসনাই তাবুক হাঙ্কাই বতৈরি রিসিনাই একদম বতৈ খলাইসা হাঙ্কাই টমেটো গনাং আ হাঙ্কাই তাই থক মানে সানা ককরে আবার সাইকেল পায়া gang beti taisari ripika ekbar roi beti kebang khaina rei sana hanai ke bono tabu kolim bono kutugrenai beti nyo nahadi ekdom kebang makhaina rekha tabu bono kutugrama digi thangnai bugal khai kutugui phaikyanka o jorawa alu baji jagno rei sina ang alu baji mane ge alu baji mar maya agulongke logi no ano borei renai ge abu munai ge taisa alu bo kaham kai munai abani bage rei rekha roi nai tabu taisa bono koli rekha nga kaham kai kutugrenai o ani ros tokti khlainai ta abo hake ano ge abo kaham kai munai mo hake no koli rei rifika
obo haike abutui norok dang haike thokjak abutui chakai norok ano comment khaidi norok boda mo haike butui rok thokjak bugal ke kutugi haisuka nahadi phap bangmani bagi khulogui naikha ke phap bangmani bagi siji sijak liya ke butui rok ekdom ran khana hadi ojon wngkha a mangsa nugjak tongsio kang kasing mosla blai rena hanai nakha kholi kaham kai sui ang sasui bo nakha ka tabo kasing mosla blai no ri khamuyo kasing mosla blai re khangke tai doina blai ro na naingya omobo belai no motomo kasing mosla blai bo nahadi mui buti ran kha ekdom gon ongkha ekdom kothok obo ombo haike asongoi chakhang kai taise pukhri ni ro mane kutung ba belai no kothong ka tabang hor op khairi chinai a munui thangka ba ready ngi thangka nahadi obo haike a tabo sai simangkha kutung phano ka haipano angkai 15 minute kholoboi tone 15 minute yagulo norok no haino hai phunugano ekdom kothok nahadi butui phano ase butui bangya आलू bai a bai ekdom ojon khaino butui phranai rekha tabo butui bwsuk kothok o kasi mosla bahai bwsuk thok abo chaina khe saimanai kena hadi 15 minute ni yagulo kha mo hai engkha kha khayono rok buji mangkhana hanai tinen bagai swnang sitang taisa norok bai malani haino hai next video o